N'eihe rya UPDF okuhendera emirimo ei batwire nibakora omuri Isingiro kumara wiiki yoona kandi bahendeire barikuyonja Town Council ya Isingiro. Turimu kuyonja etawuni zoona eziri omu disiturikiti yaitu eya Isingiro. Eki kyayoreka ngu hariho enkwatanisa nungi ahagati ya UPDF hamwe n'abantu ba butoosha. Kwonka nitubenefitingiremu it's not only cleaning kwonka tuhingiremu n'ebindi bingi nk'eky'okureeberaho twombekirwe amashomero, amarwariro na monaments. Omwana naasiisikara okuruga omuka. N'ahabw'ekyo ku araabe omushuma, yaataaha amahe, omanye ngu n'obu waaba atakataahire mahe akaari ki? Akaari omushuma. Omuganda nkaaga obwe barikugumizamu n'enteekateeka y'okwemurikira ekiro kya tarehe sita ah'eizooba ry'orw'okubanza, aba Barracks ya Irenga erikushangwa omu Munisiparite ya Ntungamo baasiiba barikuyonja eirwariro ery'eitojo ahi bamwe aha batuura baasiima amahe ahabw'emicwe mirungi ei baine. Today it is a great honour to host UPDF 308 Brigade led by Lieutenant Colonel Kafureka and Lieutenant Colonel Sabiti who have come to give back to society. I am very happy these people have come here, Uganda Police, Uganda Prisons, everybody is actually inclusive to give back to society. Of Tarehe Sita, we do it every year, it is rotational. But when we are in area as a unit of UPDF, We always handle civilians, we treat civilians, we give them medical services. For instance, in Irenga, where I come from, we treat people, we give them medicine. Beitu n'obu baraabe aba baareetsireho obusingye, abantu baashabwa ngu batabwejunisa okukora ebibi na munonga obushuma. Omuri Kisoro, abaserukare baakyera okucuma etauni eya Nyakabande na Nyakabande Health Centre Three omuri Kisoro District kandi baigaza ebyiina ebibaire biri omu ruguuto orwa Nyakabande okuza aha gomborora. Phone Ntawera ori Chairman w'entebe ya kashatu ahabwa Nyakabande Sub-County yasiima ahabw'omurimo ogu baakora kandi hamwe na n'okugira entwaza nungi omu baturagye. Public relations with the UPDF especially 35th battalion in Kisoro here which is has now come to clean our Nyakabande Health Unit 3. Tubona haboneye neza cyane cyane sone turabashimiye cyane. And before celebration we used to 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 associate with civilians cause our relationship and for us to be there it's because of civilians so when people see us when we are make such activities like these ones we are showing ourselves so that we are one person we and UPDF there no difference. Abaserukare abashatu na bataano nibo bayejumbire omu murimo ogu omuri Kisoro omu kyanga ekya Nyakabande. Amahe aga gakozire emirimo etari emwe n'emwe erimu okuragurira abantu, okwombeka amashomero n'amarwariro, okuyonja amatawuni kandi aba bayambirweho abantu ba buriijo oteireho n'aba boda boda na Pooriisi. Amakuru aga gashakwa Felix Nduhuura.